Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Nah, teman-teman, rekan-rekan sekalian, mahasiswa-mahasiswi Universitas Terbuka, kita sudah memasuki sesi kelima, di mana sesi yang kelima ini rekan-rekan sekalian bisa membuka modul hukum perdata dan acara perdata pada modul yang kelima KB1, KB2, dan KB3 mengenai hukum benda dan hak kebendaan. Nah, di sini ada pun tujuan pembelajaran yang harus dicapai oleh rekan-rekan sekalian adalah mengenai konsep dan macam-macam benda, kemudian pengertian benda dan hukum kebendaan itu seperti apa, bahwa di sini diketahui bahwa benda itu adalah tiap-tiap barang atau tiap-tiap hak yang menjadi milik orang lain atau sebagai objek milik. Nah, di sini juga rekan-rekan diharapkan mampu menjelaskan tentang benda dan hak kebendaan, macam-macam benda itu. Seperti yang kita ketahui di dalam modul tersebut sudah terdapat bahwa di sini ada macam-macam benda yang diklasifikasikan menjadi dua macam, yaitu yang pertama itu benda yang tidak bergerak atau benda tetap, kemudian ada juga namanya benda bergerak. Nah, di sini mahasiswa-mahasiswi atau rekan-rekan sekalian harus mampu memahami dan menjelaskan, kemudian menganalisis dan juga menguasai materi tersebut pada modul yang kelima. Nah, rekan-rekan sekalian diharapkan juga mampu berdiskusi aktif di dalam kolom diskusi dan pastikan sudah mengisi diskusi dengan baik. Jaga kesehatan, tetap semangat, sehat selalu. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.